So fi newydd cael diwrnod gyntaf fi nôl yn yr ysgol, a honestly, oedd e'n amazing. Nes i really mwynhau, a oedd e'n wych i gallu gweld athrawon o ffrindiau o bellter. A bod yn weird, nid oedd e'n teimlo annaturiol, oherwydd fi'n credu ni gyd jyst i slipo nôl mewn i routine, a ni gyd jyst penderfynu i wneud y fwyaf o'r amser. A jyst ddim yn teimlo'n annaturiol. O'n i'n gwybod bod y reol y newydd na, a ni jyst yn parchu nhw a jyst parhau gyda popeth. A ynglyn â diogelwch, sa'n credu alle fe wedi bod fwy diogel. So wrth cyrraedd yr ysgol, o'n i'n goffo gochi dilo ni gyda hand sanitizer i ddechrau, wedyn mynd lawr path un ffordd, oedd gyda marciau 2 fedr arno fe, i'n sicrhau bod ni'n cadw bellter ni. A wedyn byddwn ni'n oedd path yn mynd i ddoi i doi nhw'n un ffordd mwyn sicrhau bod ni'n mynd i gwersi ni yn y ffordd fwy hawdd ond fwy diogel. Mae'n o ganlyniad i hynny byddwn ni'n mynd i gwersi ni, a byddwn ni'n aros fyna am pa bynnag mor hir oedd angen. Jyst dim byd fwy allan ni wedi wneud. A oedd e'n wych bod popeth yn mor diogel â hynny. A oedd e jyst cyfle wych i gallu bod nôl, a nes i really mwynhau na'n fi. A fel tist o hynny, fi nôl yn yr ysgol fori. Ac honestly, fi jyst mor cyffroes i gallu mynd nôl fori.